bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali. Contoh gampang nak poso. Sampeyan rungokno tenan ngaji be wong alim sing penuh penelitian. Kula boten sekedar penelitian fisik boten, penelitian rohani. Ya penelitian apa? Rohani. Lewat petualangan rohani. Contoh gampang nak poso. Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum. Itu sampean nanti pas buka itu pakai satu kurma saja. Dengan seteguk air. Ya. Dengan orang sing makan wareg sak piring ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gula, itu tetap 50-50. Mergo koyo pulih. Yang penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu yang penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan umatku itu selalu dalam kebaikan selagi bergegas berbuka meskipun walau bijurati meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang. Wong kafir sing melimpah harta, engkok mangane ya sak piring. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbok duweruken sing mangan sak puluhan nambah banyu sak gelas. Itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gulat. Iku ndi sing kena dhisik ya mate. Artinya apa dalam konteks jihad? Tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak puluhan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan sak piring. Ngono paham iki nanti cari. Itu sing perlu sampean paham ya. Sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak puluhan nglawan wong sing mangan satu. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anak kiai level kabupaten Jawa, level ke Jawa Tengah. Iku padha wae, kowe lunga mbek wong sing sanggup sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Dan bupati misalnya. Itu ambek sampean sing sangu 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Sementing ora gas lho, mus haram lho, kowe lu ora sanggup haram. Dosa. Mergo mesti tau mah, mau sufi ojo do langit teger blas. Mboten kenapa saya membawa kiai kabupaten, kula niku sering kadang lunga mbek wakil bupati, mbek bupati. Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, kok mangane sing sangu sak miliar sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya sak. Wong sing duwe sak miliar rokokan sik merek apa wae sak mutan, sak lonjor. Sing kiri kaya rukin nggih napa? Sak lonjor. Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder, karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama, mesti tekembek dengan Toma. Kiri to, Toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempet. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu Toma, ingin punya uang 1 juta. Dan kue imanem pas-pasan, ngenteni PDW, ngenteni DDW 1 juta. Padahal dari tidak PD itu kemudian lahir watak Toma. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisine bupati sing ngandani dadi santri yo kerja bareng, urip wong nganggur tok. Santrinya terus meninggal. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau padha pedene, yo tak tampa nasihat soal kerja pancen pinter kowe, tapi kowe tak nasihati. Ya kok salat bareng kok. Ning donya sementara. Wani ora tambal sing ngono. Lendak gak pati wani kan? Penak ekono gara-gara dia duit nasihati pelan-pelan kowe ora wani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngrasa gak banding didik 200.000 kok banding 1 miliar atau 100 juta. Coba kalau kamu pede. Lho kula sering dikandani kadang wakil bupati atau keluarga kan sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ngandani santri itu sebaiknya begini-begini. Ya ngandani ya biasa mau juga. Iya, nah soal sebaiknya ora santri tok pejabat terus sebaiknya ngene-ngene cangkem wae biasa mawon rame. Karena saya pede, mau didono dalan aku sangu 500.000 aku bayangno umbal Semarang narukan nganti ana donya piro. Cara kula marung ya kelar. Sing ora blas haram lho, guys. Ora blas itu haram ngeleng-ngeleng. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo
Nah, tidak boleh itu. Wala fatakuda malumam masyura wala tabsudha kullal pasti. Pokoknya gas itu haram. Dalam Islam pokoknya radisi gas itu haram, radisi pengaruh gas haram. Orang-orang sing pokoknya sing gas itu haram dalam Islam. Parah. Betul ini perlu. Ini satu-satunya ayat yang saya pede. Kenapa saya pede mimpin? Meskipun ini tak pimpin yo kere-kere, pimpinannya yo kere. Itu bisa dihitung. Dia kalau kan bolak-balik matur ke ngaji. Ketika di New York di Jakarta banyak apartemen mewah. Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Kue iso mikir. Paling banter neng apartemen tingkat 100, tingkat 50, tetep sing digoni ku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Nah, kue kan malah sekali-kali pede mikir, tangan-tangan wong modern itu bintu. Wong gawe nggon 100 kok digoni mau sak kamar. Kalau udah be sak kamarku. Udah be sak kamar. Tangan-tangan yo bintu. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi. Dengan membawa tingkat kesufian yang baik. Tentu akan cara berpikir, di rumah gedung mau kaya apa, sing digoni ya masak goni cebloke awak. Di beras pirang tono sing dipangan ya masak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo, itu PD-nya ya sama. Sing 10 kilo, PD-nya sama dengan sing duwe 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan sak piring. Nah, belas ra iso kan berpikir ngono. Mergo mangan kira mangan kan ngeri itu. Nah, itu kan perbandingan sing ngeri. Haram lah, sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu, kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya, di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngono. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir. Karena agama liqaumi yaqilun, liqaumi yatafak. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari, 3 lemari. Itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo 3 bareng dan kepung edan. Nggih, mboten. Nganggo 10 bareng dan kepung rawah. Artinya saat rugen duwe klambi 3, mek sing duwe klambi 1 itu sama. Karena yang dipakai sama-sama satu. Sementing ora blas yo udah mergo iku haram. Kok agar blas-blas napa? Haram. Sing ada blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang dengan sahabat yang makan satu kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50 di singkan esek ya mati. Asal gak blas. Contoh wong poso lah. Kue poso mulai esok sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok. Itu tenaga pulih. Kira-kira jodosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak blas terus lemes tuh. Paham ya? Blas itu tidak boleh. Pokoknya blas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam blas tidak boleh. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kue rasamu blas entar. Wah, sing kerno seruntusan tenan. Tapi nak enggak blas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kalau aturakan karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju ilal. Ini penting kolaborasikan karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Yaitu tadi misalnya, wah ini mengganti mobil terus di pekerjaan tetap. Ono berjuang ya ayam. Misalnya kiai PNS ya ayam. Atau kiai DPR kan ayam digaji tetap karena ayam ngurmat tan. Ajane ayam merah rumah santri, rumah dunia. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar, Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Jadi setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya orang itu jihad tenang.
Wong kula bayangno jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman iki jihad preman to gampang. Kok repot. Wong sing diarani dakwah iku dak anas ilallah. Ora ana ning Quran wa man ahsanu qalam mimman da'a ilallah kudu da'a atolabah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ilallah itu baik. Nasibe wong nek kaya kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam itu semua punya peluang gak ana apa ilang asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak kiai DPR kamat mursyid ngono berjuang yo ayem wong gula akeh pakanan berjuang tak nggo kok manganku dhewe ku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampai akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Itu kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama. Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lawan. Sebenarnya tidak sama sekali. Wah bulan baleni, untuk kadang santri melarat yang nganti belas. Nggak belas itu ngeri itu. Itu wamu apa ya waduh. Kula kopi ra duwe penyuka iku bagus. Nek iku parah cara kula ya gula minimal ya telung. Ya kira-kira tenek telung cingkir kopi lah. Mosok ora kiai tamu sak mobil kan ra ngarah. Paling tamune pateng rentel siji loro. Iku kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuga ya ngopo? Wong lho. Pokoke nak blas tuh haram. Lho kula nate melarat teng kos-kosan kuwi kula nu santri kula tak dalem tak kandhani. Minimal duwe gula, minimal kena nggo nyuga wong 5. Ya duwe sari minimal gue makani wong 5. Pokoknya minimal itu harus kita batas. Paham ya? Loh, kalau nanti melarang. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini. Betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Pokoknya orang belas. Ya kan, ini lagi-lagi. Pokoknya orang apa? Pasti ya tenang. Masa ada waktu. Oh, belas itu dosa. Oh, belas itu apa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iku. Tapi sing roma malah makin istighfar. Aku berjuang ya bayangane kok nyalak buar. Serengane mesti ngoten, ada gaji tetap berjuang kan ayam Gus cangkem. Wong sing ngono kok omong wong bodho ya roh. Ora rasa omong. Kowe ngomongno barang jelas ki tok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon, Mbak Guru gak roh, nek digaji tetap luwe ayem dibagi nek digaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni ku panas. Lah nek pintu ngono ora usah nyalek kok mriku tawa. Lho kula biasa nasihati calek-calek ngoten. Iki kesangan pintu suwe nek pintu ya. Pintu dikandak-kandakno wong. Luwe suwe to nek digaji tetap luwe ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu adem. Nang ora waras ki. Karku niku lek berjuang aja berganti gaji tetap buento kan. Tapi yang sentak amuk kula ya ora tersinggung. Singgung buan. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok nek omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau cara ini, jadi ulama sengak aku rasa sengak, itu kuliah takwa walau karena murron, sing sengak itu kowe ya. Dia ije bujak mikir urusan, kowe luwih sengak di bang aku. Paham ya?